Bu günlerde mağa olonqa dekadetin yörülüğe bu hıgar idiler. Belediğir bollaqa iketihince sürbet tüet sılga olonqa ulaqan ıhığa ammal hıgar idilliğtaq. Onun oluqta oktor bu beli sılı belemneğe kösürge sıl sorup tururun alır. Manıqa araz külüne sastağı jonu olonqa belöktörün teriyi, toluru masırısı batıgar emye uratı bolğumtu uruluğa. Dekadeni körse olonqa analağ ulaqan bıstapkanı tururdular. Etenine uluğuz jahaltatıgar iketihince sürbet tüet sılga idilliğtaq. Respublika tağı olonqa hıgın tula ken кепсетиге сана атастыгыктыра. Экидинча бүрбөт ютсылга олонго хыга амал хугарыдылла. Бу тула кепсети хасынлаган эме дүгүр гостол ыңрыла мунжак болукта улусбут салтатыгар администрацияга онна бу осколаларынан ого охуяннарынан культура кийиндерге кийиндернен бу неделе устада арасыл бакабанак тарыхын багытыгыдылар.